Mae yna 3 dyffryn ym Mro Dinefwr, Dyffryn Aman, Dyffryn Tywi a Dyffryn Cothi, sef y dyffryn mwyaf gogleddol ym Mro Dinefwr. Dwi'n byw yn Ffarmers, a mae hanes yn heulu yn y pentre yma am ein ôl blynyddoedd. Eiriaf fy mrawd yw'r bumed genhedlaeth o Ofaint, sy'n rhyfedd felly bod fi'n dwlu ar geffylau. A dyma ni ar ben graig twrch, a fel mae'r hen hanes yn gweud, gorsaf Rhufeinig oedd lan yma, a mae mwy o gyrru gyda llawn sy'n meini'r orsedd. Oedd yr hen hewl Rhufeinig yma, sef Sarn Helen, oedd hon yn arwen at mwyn gloddiau air Dole Cothi. Chi'n gweld oedd yr Rhufeiniad yn gwybod beth oedd i gael yma. Ond nid nhw oedd y cyntaf yn cloddio air, achos oedd yr hen Gymru yma 1000 o flynyddoedd cyn Crist. A mae'r lle yn dal i ddenu dros 27,000 o ymwelwyr bob blwyddyn. Maen nhw'n gweud bod digon o air ar ôl, os oes da chi ymynedd job. Mae yna lot o olion cromlechu lan ar graig twrch. Cymerwch chi hon, carreg fwci. Nawr, mae'n gorwedd oddi arfer sefyll yn syth. Ond yr hanes yw bod y mannau mewn cynnwys pwerau goruwch naturiol, a mae yna sôn bod rhai pobl dal yn dod lan yma i gynnal defodau, ond sa'n gwybod dim am ni, felly fi fy'n o'm y gloi. Mae'r ardal mewn llawn straeon lliwgar o'r gorffennol. Cymerwch i'r garreg hon, a mae yna stori ddiddorol tu ôl iddi. 5 saint yn teithio ar bererindod i diddewi. Ac yn penderfynu un noson achos o'n nhw wedi blino'n lan, oedd angen gorffwys, ond o'n nhw ddim fod i gysgu. Felly beth wnaethon nhw? Eistedd lawr fan hyn, mynd i gysgu, ond ath storom, cymaint o storom, nes bod nhw wedi cael ei gwasgu yn farw yn erbyn y garreg. A dyna'r hanes tu ôl i 5 saint. Yr afon Cothi sy'n rhedeg trwy'r dyffryn yma, dim syndod felly siw ges i'n enw i, ond yna rhywun llawer mwy enwog yn byw yma nôl yn y 15fed ganrif, sef y bardd enwog Shân Cothi. A pan oedd Lewis ddim yn canu mawl i'r uchelwyr, oedd ddim rownd i bobl yn gofyn am ffafrau. Bar ddwyf ar y llwybr idd anfedrus yn foedran. Ffrwyn a harnes ag eisiaf, cyfrwyn nyffryn gwy a gaf. Mae llawer o bobl wedi gofyn i fi, wel, pam na symud i di'r ddinas i fyw? Ond y gwir yw, bydden ni'n gweld eisiau gormod o bethau. Prydferthwch y wlad, bywyd gwyllt, gymuned glos. Mae'n ffordd delfrydol o fyw.